Voilà, bonjour, mes chers compatriotes, Ilo et la diaspora africaine. Aujourd'hui, c'est le dimanche 31 août 2025. Nous avons ici aujourd'hui comme invité le démocrate des forces vives de France, du FNDC. Nous avons Monsieur Ramadan depuis Dakar, chargé aussi de l'organisation en synergie des manifestations organisées par le peuple de Guinée, la diaspora. Donc, hannde musiɓɓe an, haray on fof mooɗon, mi salmini on, mi lanndike si ɗon e jam. Hannde haray hiɗen jogii ɗo invité Amadou, le démocrate. Hiɗen jogii, comment dirais-je, Monsieur Ramadan depuis le Sénégal. Ɓe waawa en expliquande ko feƴƴi Sénégal avec le groupe Mouvement Y en a marre. Et puis, ko fii honɗun kadi waawa, comment dire, suspendede la date du 6. Haray, voilà. Ɗo ɗen haray, on fof mooɗon, on jaaraama, on weltanaama ko wonɗon ɗo kon. Déjà, Lelouma Thiangel déjà commence les cœurs. Voilà, merci beaucoup. Mettez bien les cœurs, s'il vous plaît. Partagez le live. Voilà, haray, nous allons, en attendant que notre invité ne rentre, nous allons, comment dirais-je, appeler Monsieur Ramadan. Hein? Monsieur Ramadan. Mais avant que j'appelle Monsieur Ramadan, je pense que notre invité doit rentrer d'abord. Et comme ça, ensemble, on appelle Monsieur Ramadan. Voilà. Haray, musiɓɓe an, on accay hakke e jillindira e live on pulaar e français. Fii honɗun? Parce que jamaa fof no doit anndude ko fii honɗun tumbindiri en ɗo, ko fii honɗun wona waɗeede o synergie de manifestation. Parce que buy hino ɗaynude jamaaji ɗin, ƴetta parti politique ji ɗin, aybina ɗi, faamina ko fii parti politique ni. Ɗun ɗo na fii parti politique ni. Donc, voilà, haray, comment dirais-je, ɗun ɗo no dépassi parti politique ji ɗin. No dépassi parti ji politique ji ɗin. Donc, haray, il faut que jamaa on annda ɗun ɗon. Monsieur Cellou Dalein Diallo, ma Monsieur Sidya Touré, ma Monsieur Alpha Condé, ɗun ɗo no dépassi. Ɗun ɗo ɗen, ça les dépasse. Ɗun ɗo ko fii patrie men on wonɗen yewtude, fii nation men on. Donc, haray ko il faut yimɓe ɓen annda wondema ɗun ɗo ko enen doit daranaade ɗun ɗo en tant que citoyen guinéen. Voilà. En waawataa accitude leydi men ndin e juuɗe criminel ɓe. En waawataa accitude leydi men ndin e juuɗe bandi. Ɓe waɗa projet de constitution, hara kadi ko on valideten, hara hiɗen suti ko windi ton kon fow ko poubelle. En suti ko windi ton kon fow ko poubelle. En waawataa waɗde ɗun ɗon, musiɓɓe am. Mes chers compatriotes, nous ne pouvons pas accepter l'inacceptable. Nous savons que ce projet de constitution est rédigé par des criminels, par des voyous. Nous ne pouvons pas permettre cela. C'est pour cela, ce live, nous allons le faire en pulaar et en français, mélangé. Donc pourquoi? Parce que c'est important que le peuple sache que ça dépasse Monsieur Cellou Dalein Diallo, ça dépasse Monsieur Alpha Condé, ça dépasse Monsieur Sidya Touré, ça dépasse tous les opposants de la République de Guinée. Parce que c'est le peuple de Guinée conscient qui doit se lever et dire non et barrer la route au CNRD. Parce que nous savons ce qu'ils veulent. Ils ont rédigé illégitimement ce projet de constitution. Ça a été rédigé de manière illégitime. Donc nous ne pouvons pas accepter ça. Voilà. Donc, mes chers compatriotes, avant de commencer, je vais déjà appeler, comment dirais-je, je vais appeler déjà notre invité. Voilà. Je vais appeler notre invité. En attendant, voilà. Ce live, partagez-le, s'il vous plaît. Partagez le live. Partagez le live. Partagez le live. Voilà, démocrate. Bonjour. Oui. Oui, tu es rentré? Je t'ai pas vu. Comment? Ah, oui, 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 Barkeley, oui, j'ai oublié. Barkeley, oui, oui, oui. Donc, tu peux rappeler encore, tu peux rappeler, oui. Voilà. Donc, voilà, déjà, c'est moi qui s'est trompé, il était déjà là. Voilà. Donc, on faami musiɓɓe an, onon ɓe wonaa ɓe manipuleede ɓen, inne wondema o constitution ɗo ɗen ko fii parti politique. Wata on tewto parti politique ji ɗin, ɓe ɗayni on. Ɓe ɗayni on few. Ɓe ɗayni on few. Donc, invité jo men on hewtii ɗo. Notre invité est déjà là. Ah oui, impossible. Waouh, waouh, waouh. Impossible de t'ajouter. Est-ce que tu peux éteindre ton téléphone, réinitier ton téléphone, s'il te plaît, tu reviens. Je pense si tu fais ça, ça pourra aller, Démocrate. Réinitie ton téléphone, tu reviens. Et tu redemandes encore. Voilà. Donc, en attendant, nous allons prendre l'autre invité. Monsieur Ramadan, voilà. Voilà, donc, on va aller vite. On va aller vite. Donc, Monsieur Ramadan, comme no mi yewtiri on non, ko kamɓe woni yewtooɓe en ko feƴƴi Sénégal kon. Voilà. Monsieur Ramadan, on jaaraama. Voilà, mi waɗaali on taw en direct, kono mi anndinay on woni jooni mi huɓɓini live on, donc hiɗen yewde en direct comme ça. Voilà, miɗo waɗde haut-parleur on. Attendez. Voilà. Donc là maintenant, haray, on est en direct maintenant sur Facebook. Haray, Monsieur Ramadan, min salmini on. Onon ko onon wontirani en Dakar, Sénégal. Donc, haray, hiɗen jogii ɗo kadi monsieur, comment dirais-je, Monsieur Amadou, dit Démocrate, wontiranɓe en France ga. Kamɓe kadi ko ɓe invité ɗo hannde. Donc, haray onon, ko onon woni en yewtude ɗo ɗen ko feƴƴi Sénégal kon. Donc, haray, hiɗo waawi présentaade e jamaa on, comme ça, vous avez l'antenne. Voilà. Ok, wa aleykum salam, monsieur Ilo Ba, haray on salminaama, e salmintini ɗon monsieur Démocrate. Salmintinen tout les Guinéens fof no saa'i ɗo mo kala ka waawi wonirde. Haray monsieur Ramadan lanndike siɗon e jam, ko wondirande Dakar, Sénégal. Non. Merci, haray en salmintini jamaa fof, ko ɗum anndintinten jamaa on hannde ka fewndiɗen ɗo, Guinéen jon fewndike ko tawata ko il faut que yeƴƴito ko feƴƴi ɓaawo kon seeɗa, fii e waaw hewtitaade ko feƴƴi en kon. Ko ɗum woni ɗum, hannde Guinéen ɓe wonɓe wuurde Sénégal, wonɓe wuurde extérieur, e wonɓe wuurde Lagine, fof no du'a jogondirde juuɗe, anndintinnen hannde ko ɓiɗɗo meɗen mo heɓuɗen, ne'uɗen, toujours chaque fois ko woni en e fallude, enen kadi yen metto ko aduna Allah on haari kon. Ɗum ko honɗum? Ko démocratie. Hannde ko ɗum waɗi si ɗen yiltitoo ɓaawo, fii yo jamaa on anndu ka fokkutuɗen ɗon. Inchallah, haray woodi piiji buy ƴettaaɗi côté Dakar, Sénégal. Ok. Ɗon jenti, très bien. Meɗen jenti on, très bien. Ok, hannde ko honɗum holleten aduna Allah on, koko fewndi kon ka men. Déjà, menen ka men woniri côté Dakar, Sénégal, wonuɓe gaa ɓen no ɓuri men anndude ko fewndi ka meɗen. Parce que yehi haa ɓe waɗani en ka journaux maɓɓe ɗo, le bougeur de la Guinée, ɗum ko kanko Mamadi Doumbouya en tant que paykun ko Guinéen jo ne'i, jonni jawle mum, hooli mo, sikki o gaynay. Hannde ko Doumbouya tun itteten e yewtere men nden, ko hedditi kon Guinée on fof, c'est la même, ko en jogondir annden. Hannde ko il faut que immoɗen daroɗen fii wota leydi men ndin ɓuru yeebaade. Parce que hiɗen anndi ko feƴƴi ɓaawo ɗo seeɗa. Hannde ko feƴƴi ɓaawo ɗo, mawɓe men buy yalti leydi ndin, haa hannde leydi ndin avansaali. Hannde Doumbouya laamike ɗo e duuɓi 3 walla duuɓi 4, leydi ndin ɓurti yaalde ɓaawo, parce que Guinée ɓe ɓurti yaltude. Hannde woni numéro 1 yaltuɓe e nder aduna Allah on. Ɗum ɗon non wonaa ko haani. Déjà, wano menen, meɗen wuuri Sénégal ɗo, meɗen wawno innde ɗo no ɓutti, no ɓuuɓi, meɗen waawi jooɗaade tun, heɗitoo, kono ko woni feƴƴude ka men kon, Guinéen jo waawataa habbaade ɗum ɗo, Guinéen jo waawataa jokkude ɗum ɗo. Ko ɗum waɗi Guinéen ɓe wonɓe Sénégal ɓen, ɓe waɗi mobilisé. Vraiment, ɓe yiidi e wano monsieur Y'en a marre, ɗum salminen ɗon à passage, Grand Thiat, Grand Fou Malade, ko hooreeɓe Y'en a marre Dakar, Sénégal. Vraiment, hannde Africain ɓe fof no anndi ko fewndi ka men kon. Men hiidi e maɓɓe, jamaa on hiidi e maɓɓe, anndintinni ɓe ko il faut que enen kay Dakar, hollen ko woni en e muusude kon, hollen ko woni en e mettude kon, hollen ko woni en baarude fii yo Lagine yaaru yeeso. Ɗum ɗon non, inchallah, haray ko ɗee balɗe arooje ɗoo, eɗen anndi le 5, Guinéen fof no doit immaade, wallito FNDC, wallito Force Vive, wallito opposant ɓe annduɓe ko faalaa ɓen, wallito e kala Guinéen ka fewndi hannde e galle muuɗum, e suudu muuɗum no doit wonde Force Vive ka woniri, wona il faut que Guinéen on kadi wuura, ko aduna Allah fof woni e wuurde hara ko ngurndan, wona doole, parce que, Ok, démocrate, tu peux lancer encore, hein, tu peux lancer, ouais. Ok. Non, continue, continue, Ramadan, continue, vas-y. Ok, haray ko sifa ɗum waɗi, hannde, Guinéen ɓe wonɓe Sénégal ɓen mooɓondiray, ɓe nodditi fof ko e ɓeydu mooɓondirde, hollen enen kadi Dakar ɗo, parce que hannde ɗo ko capital meɗen moolanaaɗo enen Guinéen ɓe ɓen fii wuurugol démocratie, parce que ko enen bokki keerol. Hannde si a yalti Lagine, ko Sénégal wonɗa naatde, kono tawa ɓe wuura ga ngurndan ɓutti ɓuri ga meɗen. Mais pourquoi ça? Hannde Guinéen jon ko ɗum menen wuuruɓe ga ɓen, min heƴƴiti men tawi, vraiment wota men jooɗo tun tigi climat on no foti. Men jooɗo, men ndaara ɗum ɗon, men accata men yeebo. Hannde ko ɗum waɗi Guinéen jon fof immike, le 5 et le 6, ɓe duwano immaade ɗo, waɗa marche moolanaaɗo wallito FNDC Force Vive, fii ka meɗen. Mais tawi le 6 ɗo ɗen anndi e yehi hiide maɓɓe, mais le 6 ɗo ɗen anndi e haray mawludu on ko ka fewndi. Inchallah en feƴƴini yeeso, le 21, jamaa fof no noddita, Mokoba e Paykun, kala Guinéen jo. Parce que hannde ko yewten ɗo fof ɗo, feƴƴi ko o ko Silla, o Diallo, o ko Ba. Hannde wonaa on domaine wonɗen. Ko domaine fewndiɗen, ko demowo mo anndanɗaa hoore mum. Ɓen fof ko en immo, holle Mamadi Doumbouya, ko o yewti le 5, e ko o woni e waɗde hannde kon, yiidaa yaada. Si tawii non woni, en tant que Doumbouya mo hoolono ɗen. Way, way, ɗon jenta, ɗo jenta. Ok, ɗon, allô? Oui, allô, ɗo jenta. Ok, aɗay, ko sifa ɗum, mi yaafino fota, e salmintini Guinéen jon fof kala ko waawi wonde e nodditi kadi. Mo kala ka wontiri, yo en immo hiɓɓondiren, parce que hannde Lagine no duwa ɓurde ni. En yii déjà ko feƴƴi kon, o constitution ɗo e wata mo jaɓude. Parce que o constitution ko constitution doleke Mamadi Doumbouya ko ɓorno ka palais. Enen ko honɗum annduɗen hannde, le 5 septembre ko yewtuno en kon o seli ngol laawol. Ko honɗum waɗi si ɓe yiltito e ɗum? Ko fii en faamu ka fokkutuɗen ɗon, annden hannde wonaa problème ngayngu marɗen ka men. Doumbouya fof kellanii mo, mais hannde o faalaama yahugol e nder duuɓi seeɗaaji, o watta Guinéen jon fof ɗayɗo. Ɗum ɗon non, Guinéen jon acceptata ɗum. Surtout menen Dakar ɗo kadi, mi waawataa jaɓude ɗum, comme hedditiiɓe, comme les autres, parce que eɗen anndi wonaa Dakar tun hannde, aduna Allah on fof no anndi ko fewndi. Hannde si a ƴettii neɗɗo mo jeyaaka Lagine, o ƴetto ma vraiment, Doumbouya ko faalaa ɗo kon, ɗum ɗo si feƴƴii, ko hersa Guinéen jon fof. Yo Allah dandu en ɗum ɗon feƴƴude. Ok, ok, monsieur Ramadan, haray ɗo, men faala anndude jooni onon e mouvement Y'en a marre on, ko honɗum darnuɗon fii yo jamaa on fof humpito, wontirɓe Sénégal ɓen surtout? Ok, merci, monsieur Ilo. Haray, ko feƴƴaano mi hollir ma ni, ko honɗum waɗi si ɗe yiltito e ɓaawo seeɗa, ko fii yo jamaa on anndu. Hannde hakkille jamaa on, ko honɗum waɗi menen fewndiiɓe gaa ɓen, hakkille jamaa on hino suuɗaa ko fewndii kon ka meɗen. Ko ɗum waɗi si men yiltitii seeɗa, mais men artay, inchallah, menen e Y'en a marre, men hiidi e maɓɓe, te déjà Guinéen jon fof hannde no anndi ka fewndiɗen ɗo, Doumbouya o selii laawol ngol. Jooni non jamaa waawataa mo jokkude ɗum ɗo, ko ɗum waɗi Y'en a marre, ɓe ƴetti vraiment connaissance maɓɓe on e possibilité maɓɓe on, ɓe wallitoto Guinéen jon, inchallah, waawe yaltude en Dakar ɗo kadi, hollen comme les autres, e comme aduna Allah hedditi ɓen, ko woni e waɗde kon, hollen enen kadi, en tawtata ko Doumbouya waɗde kon, te ko woni e waɗde kon feƴƴata, waawata marsude, parce que so a nanii laamu, ko yimɓe ɓen laamete. Haray ko ɗum waɗi, vraiment, le 6 duwano yalteede, waɗe manifeste ɗo moolanaaɗo en Dakar, haray en fiti jamaa on fof, wonnooɓe no anndi, wonnooɓe anndaa, inchallah, affaire on en lancay, tawata kala Guinéen jo waɗɗo conscience, hannde hino anndi ko honɗum haani waɗde fii leydi mum ndi yo yaaru yeeso. Ok. Jooni non e nder ɗum ɗon, min waɗi, on a accord avec Y'en a marre, min waɗi table gooto, inchallah, si gammu on iwtaama, ɓe ara ɓe tawta en, waɗen golle ɗen, waɗen ɗo vraiment mottodiral moolanangal, hollen Doumbouya, si tawii woni mo mari ɗowtooɓe mo hoore ka goonga alaa, Dakar Sénégal tawaaka e ɗum. Ok, ko le combien waɗɗon ñalande nden? Ok, jooni mi wanno le 21 aroo ɗo, inchallah taala, ɗum hara en aray ga kadi nodditen Sénégalais ɓen. Kala Sénégalais, kala Guinéen jo, wonɗo e wuurde leydi Sénégal, e kala wontiɓe extérieur, parce que wonaa minen tun hannde ko ɓernde wootere Guinéen jo fof waawi jogaade. Ɗum alaa Soso, mi nodditi fof, e alaa Maninka, alaa Berse, alaa Kisi, fof ɗo saa'i ɗo, Guinéen, si Guinéen, parce que goɗɗo waawataa naatde e palais jooɗo e ɓaawo loi. Inchallah, ko le 21 mi waawata waɗde marche moolanaaɗo. Merci beaucoup. Holla aduna Allah on, holla Mamadi Doumbouya. Merci beaucoup, Modi, Monsieur Ramadan. Haray, voilà, il est wondi kadi ɗo e démocrate, kan kadi o naati. Jooni haray, Monsieur Ramadan, haray, ino waawi wayntaade, comme ça, on reste avec démocrate pour continuer. Voilà. Ok, monsieur Lo, mi yaafino ɗon. Haray mi salmini ɗon monsieur Démocratie, ka doole doole. Annden kadi, hannde Guinéen fof, en fonti junngo, ɗen anndi non kadi ko honɗum fewndi. Hannde Guinéen tun si naati ka suudu mum, o jooɗike, o miijitike, o annday ko woni feƴƴude ka men kon, hiɗen tawano e responsabilité on. Mais jooni, alhamdulillah, jeunesse on faami, mawɓe en faami, mawɓe en kan ko faamuɓe, ɓe ronku hari feere, en faami hannde ko honɗum duwaɗe e waɗde ko jogondirgol. Inchallah, arɗo wo o wona e hoore loi men on, si wonaa ɗum, o yaha. Parce que palais on wonaa palais baabiraawo goɗɗo, ko palais guinéen. E hoore goonga, inchallahu taala. Haray ko ɗum woni programme on, le 21, e noddita e Dakar ɗo, e waawa e yiltaade waɗa lancé programme on. Inchallah, ɗum e nodditi. Fof ɗum alaa ini ko parti ɗo mi tawa. Kala hannde ka fewndiɗaa, aɗa anndi ɗa duwa wonde force vive ka maaɗa. Haray merci beaucoup, ɗen anndi sokaaɓe no heewi. Wano monsieur Oumar Sylla, Foninke Mange, en torike Allah, vraiment, sifa ɓen en, ko anndintinooɓe yimɓe sifa ɗi piiji. Monsieur Cellou Dalein Diallo, en passage, hannde ɓen kadi ko yaltinaaɓe leydi, monsieur Aliou Ba, ɓe ootu, woɓɓe no nannga, soka, ɗum no jooɗa e hoore mum, ki yaha hannde ɓe yeeto ma, min ko ɗa mi jeyaa, ɗa ko ɗa mi jeyaa. Vraiment, 1958 addi hannde, c'est pas la même. Haray ko ɗum ɗo waɗi Guinéen jo wonɓe Sénégal ɓen, inchallah, waɗa terminé, yalten hollen mo ko eɓɓi kon, naa ko laatoto. Ok, merci beaucoup. Merci, ouais, on jaaraama. Vraiment. Albarka. Surtout wontiiɓe Dakar ɓe nodditi kadi fof, inchallah taala. Merci, merci Ramadan, merci. Voilà, on va continuer le live avec, voilà, monsieur le démocrate Amadou. Donc, depuis la France ici. Maintenant, c'est autour de la synergie, par exemple, Paris, Bruxelles, Berlin, Montréal, bien sûr Dakar, qu'on vient de raccrocher Ramadan, qui nous a fait la situation à Dakar. Maintenant, nous allons avec Démocrate pour qu'il nous fait la situation ici, en Europe. Et après, on va aller sur les détails avec le peuple. Allez-y, monsieur Démocrate. Bonjour, monsieur Ilo. Et après en pulaar, bien sûr. Bonjour, monsieur Ilo. Ouais. Bonjour. Allez-y, on vous écoute. Voilà, si vous m'entendez. Merci beaucoup. Merci, merci encore une fois de m'avoir donné la parole pour pouvoir vraiment m'adresser au peuple de Guinée, à ce peuple martyrisé, à ce peuple opprimé depuis 58 jusqu'à nos jours. Alors, vous allez me permettre juste de faire un peu l'historique de cette synergie. C'est un travail de longue haleine, c'est un travail qui a été mûri depuis l'année dernière. Nous sommes en train de travailler là-dessus. Cette synergie a été créée dans le but de faire intervenir, dans le but de faire intervenir la diaspora, de faire montrer l'opposition de la diaspora à la junte militaire qui opprime notre peuple, notre chère Guinée. Alors, cette synergie a été créée, nous avons travaillé ensemble avec les différentes capitales que vous connaissez déjà, Paris, Berlin, Bruxelles, du côté du Canada, des États-Unis. Et jusqu'à l'heure où je vous parle, la synergie, elle est en train de s'enrichir. Tous les jours, Nous sommes appelés des capitales européennes, africaines et américaines, des patriotes, des compatriotes vraiment engagés dans cette lutte et que nous allons gagner, s'il plaît au bon Dieu. Donc, nous avons travaillé sur ça. Nous avons convenu de manifester le même jour, donc le 6 septembre. Le 6 septembre qui, comme vous le savez tous, marque pratiquement la quatrième année du CNRD. Donc, le 5 septembre étant un jour ouvrable, nous avons préféré nous rabattre le lendemain, le 6. Donc, c'est dans ces conditions-là que cette synergie a été créée. Et je lance un appel à tous les Guinéens de tous bords, tous partis politiques confondus, toute association et organisation de la société civile confondue, de leur faire comprendre que personne n'est laissé à bord. Tout le monde est concerné. Donc, venez vous joindre à nous. Chacun à sa place, nous allons ensemble travailler afin de pouvoir dégager ces bandits à la tête de notre pays. Merci, monsieur le démocrate. Mais il y a un problème que moi, j'aperçois sur les réseaux et sur les plateformes, certaines plateformes que j'arrive souvent à écouter de temps à autre. Il y a des gens, des Guinéens, qui essayent de sous-estimer l'effort que les forces vives ou les Guinéens conscients de la diaspora sont en train de fournir pour vraiment des manifestations massives, réussies. Il y a d'autres qui passent en bas, qui mettent ça sur le dos des partis politiques. Qu'est-ce que vous pouvez nous en expliquer ? Monsieur Ido, c'est des gens qui pensent ainsi, c'est mal connaître l'histoire. Je vais rappeler un fait. Quand Hitler de l'Allemagne a dit : « Je vais marcher sur Paris », De Gaulle, c'est à partir de Londres qu'il a fait un appel. Et c'est cet appel-là qui a remobilisé la France, qui a fait de la France la France aujourd'hui. Ça n'aurait été cet appel venant de l'extérieur des terres françaises, aujourd'hui, la France serait une région allemande. Ceux qui connaissent l'histoire le savent. Ouais. Donc, sous-estimer les actions, les efforts, le travail que nous fournissons à partir de l'étranger, c'est mal comprendre les choses. Peut-être que c'est certains citoyens lambda qui le sous-estiment, mais ce n'est pas le CNRD. Le CNRD sait de quoi est capable la diaspora. Le CNRD connaît la force de la diaspora. Pour preuve, à chaque fois que nous manifestons, c'est même un sujet de discussion en conseil des ministres. C'est un sujet de compte rendu du porte-parole du gouvernement après le conseil des ministres. Donc, ce n'est pas à sous-estimer. Donc, comme je l'ai dit tantôt, venez vous joindre à nous. Nous allons vraiment libérer notre chère Guinée et nous allons rentrer. Nous ne sommes pas là parce que nous voulons être là. Nous avons envie de rentrer chez nous et de vivre chez nous comme nous vivons ici. Donc, venez vous joindre à nous. C'est la force, c'est l'union qui fait la force. Vous pouvez rappeler les dates, hein, et les heures. Oui, en fait, d'accord. En ce qui concerne toute cette synergie, d'ailleurs, c'est Madame Baldé, que je vais saluer au passage, qui a été mandatée pour faire la communication au sein de cette synergie. Dans l'ensemble, je vais me prononcer uniquement pour le cas de la France, en région parisienne. Alors, la manifestation, elle est prévue le 6 septembre. Le 6 septembre, c'est une marche pacifique que nous allons mener. Le lieu de départ sera Château Rouge. Tout le monde connaît, toute la diaspora africaine connaît Château Rouge. C'est la sortie du métro 4. Donc, à partir de 13 heures, nous allons nous rassembler à Château Rouge et nous allons prendre le boulevard, marcher vers la porte Clignancourt à la place des tirailleurs sénégalais. Donc, le 6, nous appelons tout le monde, toute la diaspora africaine en général, de venir se joindre à nous pour vraiment effectuer cette marche pacifique, pour montrer au peuple français, montrer au monde entier notre désaccord par rapport à la gestion de notre pays, la Guinée, par Mamadi Doumbouya. Ok. Donc, ça sera à partir de 13 heures à Château Rouge. Oui, Inch'Allah, à partir de 13 heures à Château Rouge. Personnellement, moi, je serai là-bas à partir de 10 heures, je serai sur place. Donc, quiconque viendra là-bas, il me trouvera sur place, me trouvera sur le terrain et nous allons faire le travail. Ok, peuple de Guinée, la diaspora guinéenne, tout le monde est informé. Donc voilà, ce sera le 6 à partir de 13 heures à la sortie du métro ligne 4 à Château Rouge. Donc, c'est une marche. Donc, les gens débuteront la marche à partir de là, de Château Rouge et jusqu'à Clignancourt, c'est ça ? Effectivement, oui, c'est ça. Voilà. En fait, c'est un boulevard. C'est un boulevard, il n'y a pas de tournant, c'est tout droit. Nous allons mener notre marche sur ce boulevard-là. Ok. Donc, voilà, monsieur le démocrate, en pulaar, s'il vous plaît, juste pour résumer, voilà, pour les gens qui ne comprennent pas le français. Haray on toraama yiltitagol seeɗa e pulaar, haray fii yimɓe ɓe faamata, voilà, si yewtaama e français, haray eɗen jogii yimɓe buy hiɗuɓe Lagine, faalaaɓe anndude ko waɗetee, ko humpaaɓe, ko honɗun duwaa waɗeede, haray yiltitoɗon seeɗa, résumanon ɓe ko yewtuɗon ɗoo kon e français. Merci, on jaaraama, on weltanaama. Donc, haray mi précisay ɗoo huunde wootere nde mi faalanoo waɗude ka haala annasara, kono mi préféri waɗugol ɗun ɗon ka ɗemngal meɗen, fii yo jamaa buy kadi waawu faamude. Ɓay nanooɓe annasara ɓen fow buy haray hino nana ngal ɗemngal ngal mi woni e yewtude ɗoo, kono contraire on wonde haray wonaa non woniri. Donc, en fow hiɗen anndi, hiɗen reeni CNRD no jogori ka meɗen, no jogori leydi ndin. Hiɓe ƴetti leydi Gine fow waɗi suntuure maɓɓe. Wonaa non woniri. Ɓe fokkitanii ɗoo ko ɓe wi'i référendum. On référendum ko constitution ɓe winndi. Ko kamɓe tun winndi mo, ko en tawaaka. En anndaa ko honɗun ɓe winndi ton. Ɓay non en jaɓiino, ɓe ɗayniino en ka fuɗɗoode, o charte transition mo ɓe addunoo, e lanndanooke ɓe ko honto ɓe itti mo, ko hombo winndi mo, e lanndanooke ɓe hay fus nder ton. Ɓe arii, ɓe yewtii, en hoolike ɓe. Cette fois-ci, wota en waɗu ɗun ɗon. O constitution mo ɓe winndi, ɓe inni en votan mo. Wattanen yila moƴƴa. Ko honno wonɗen nande CNRD hino ina? Ko Simandou 2040. Ka nder constitution maɓɓe ton, hiɓe wi'i jooni mo laamike ko duuɓi 7, wonaa duuɓi 5. Wattanen yila. Jooni e nder duuɓi 7, si laamu waɗi, si o constitution ɗoo o votaama, o feƴƴanii Mamadi, ɓay ko fii kanko yo ar o jooɗo, o lutta ka laamu, o jooɗo e hoore Gineeɓe ɓen, o bonna jawle Gineeɓe ɓen, ko ɗun woni ko ɗun ɗoo waɗiraa. Jooni on ngun laamu ɗon ngu fuɗɗoyke 2026. O wi'i ko duuɓi 7. Ɗon haray ko 2033 fokkituɗen. Innen premier mandat. Astagfirullah minnata, ɓay naa ko wonata. Donc, o wattita ɗon kadi deuxième mandat, duuɓi 7, haray woni 2040 ka. Ko ton o fokkitani en. C'est-à-dire, CNRD ko maa wattani yila e yewtereeji maɓɓe ɗin. Ko hay ɓe ɗojji, haray ko janfagol Gineyenɓe ɓen ɓe woni. Wattanen yila moƴƴa e ɗun ɗon. Solution non, ko honɗun marɗen ɗon solution? Wonaa solution votugol oui, wonaa solution votugol non marɗen ɗon. Solution ko gooto marɗen ɗoo, ko en dégage ɓe, ɓe immoo ɗon, ɓe accana en leydi men ndin. Ko ɗun woni solution meɗen on nder ton. Tawi ɗen anndi, vote yahaa ɗoo, yahaaka, résultat ji maɓɓe ɗin, ɓe winndiino, ɓe moƴƴini, ɓe wallini. Ko ñalaande ɗen ɓe habbi, ɓe yaltina, ɓe inna ko ɗun ɗoo woni nder ton. Donc, wota en tampin hoore men yaltugol winna mahen voten non. Ce ne sera pas pris en considération, ɓe considérata ɗun, ɓe haajaaka e ɗun, parce que CNRD respecta Guinée, respecta Guinéenɓe ɓen. Donc, ko ɗin piiji fow waɗi e piiji buy ko woni nder ton de ko mi waawataa lintude ɗoo, parce que tan on hino fanɗi, kono compatriote ɓe an goo kadi, ɓe aroyay yeeso, kamɓe kadi wooda ko ɓe ɓuccani on e nder muɗum seeɗa. Donc, ko ɗum waɗi men wi'i, gooto kala gooto ka woniri, yo immo o daro. On yii Guinée, ɓe nodditi manifestation le 5 septembre. Donc, wata en jooɗo, ronken waɗude on manifestation. Quel type de manifestation waɗeten? Haray ko ɗum ɗon. Si en yalti ɓe fella en, ɓe wara en, je suis d'accord. Kono si a soki magasin ma, a darni motoru ma, a darni vélo ma, a darni taxi ma, a jooɗike ka nder suudu ma, vraiment, ɗum ɗon ko manifestation kadi moolanaɗo. Haray a participe manifestation. Haray a participe manifestation on, ko manifestation moolanaɗo non. Donc, jooni non, enen wontirɓe ka leyɗe janane ga, dans les pays de démocratie. En waɗi ko laamu ngun lanndii kon, en winndanii ɓe, en holli ɓe hino ko faalaɗen kon. Ko marche wonɗen e waɗude France ɗoo ɗe. Ɗum ko le 6 hawrata. Ɗen anndi le 6 haray woni duuɓi 4 gila CNRD ari jooɗii e hoore meɗen. Hino bonna jawle men, hino wara ɓiɓɓe men, hino soka goreeɓe men e miññiraaɓe men e kotiraaɓe meɗen. Hino raɗii leader politique ɓe yaltini ɓe ka nder leydi. Ancien ministre, ancien premier ministre, tout confondu, hiɓe ƴetti ɗum fof waɗi e kaso. Goɗɗo si a sokii mo, ñaawu mo awa fii ko o sokiraa kon. Naa yaa soku mo, ƴettaa mo, joɗɗinaa mo ton, jooɗoɗaa fankaa. Wonaa non, c'est pas comme ça. Ko dictature non, Mamadi ko dictateur jo. Donc, pour en waawu hollude aduna on fow wondema ko woni e feƴƴude ka meɗen kon, en wakkilaaki, en dakora, en dakorata. Ko enen taho attotoo immaade daranoo ɗum ɗon si goɗɗo goo wallitoo en. Ko ko inneten ɗoo Union européenne wallee men, CEDEAO wallee men, communauté internationale wallee men. Wonaa kamɓe wallata en, ko enen wallata hoore men. Ko si en immike, en darike, ɓe ndaari, ɓe tawi, oui, que la majorité du peuple guinéen ɓe dakora e hoore ko ɓe woni e waɗude kon, onsay ɓe immo, kamɓe kadi ɓe ƴetta disposition ji maɓɓe. Kono si en jooɗike, en ñobbindirii juuɗe, ko porto ɓe innata kon, qui ne dit rien consent. Si a wowlaali hay huunde, c'est parce que hara hiɗa dakori e ko woni e waɗude kon. Jooni non, ɓay hiɗen anndi en fow meɗen, en dakora ko woni e waɗude kon. Men nodditii France ɗoo ɗe le 6 septembre. Gila ndema e 13 heures, en fow men fotten Château Rouge, waɗen marche pacifique, mahen porte Clignancourt, waɗen slogan ji men ɗin, hollen monde entier on fow no CNRD jogori leydi ndin non, en dakora. Hara ko ɗum woni ko men nodditi ɗoo ɗe. Hara en négligeali, hara en minimisaali, hara en wi'aani ɓay kaka yaasi wonɗen hino woɗɗi, combat on, il ne va pas porter ses fruits. Non, o portay fruit on. Mi haali naane ka annasara. France ɗoo hannde, si tawii ko France woni, De Gaulle ko Londres o jooɗinoo, o waɗi appel makko on, France immi dari, waawi hettude hoore muɗum. Sinaa ɗum hannde harayno France ka wonɗen ɗoo harayno ko haala allemand wona e wowleede, parce que harayno ko ɓe région française. Allemande plutôt. Ko fewndo Hitler wino jattay France, Paris. Fewndo Hitler wino jattay France. Donc, hiɗen anndi histoire on fow no woniri. Donc, si en jooɗike non, haray en minimise sifa wano ɗum ɗon. Haray ko anngal anndugol histoire on, ma anngal calculgol moƴƴa ko honto fewndi. Ɓay non min miɗa anndi peuple Guinée on ko peuple respectaaɗo, ko na peuple jaɓuɗo, jaɓoowo yawre. Peuple Guinée on o darinoke, o wi'ino non en 58, o wi'ino non à Dadis Camara, o wi'ino non à Alpha Condé pour un troisième mandat. Mais écoutez, wonaa Mamadi kun paykun arata ɗoo, jooɗoo e hoore yimɓe, o sikka o naɓiray no o faalira. Waawataa wonde. Waawataa wonde. Donc, camarades guinéens, chers frères et sœurs guinéens, aree, jogondiren, nanngondiren, henndu naɓataa en. Merci. Merci, Démocrate. Vraiment, merci beaucoup. Haray ɗoo ɗen ko heddi woo, ko juste informugol jamaaji ɗi wondema mi waaway arde jooni, mi waɗana en ɗoo ɗen, comment dirais-je, live. Live, hono wiyantee lan ni, concernant, haray mi lanndoto ma ɗoo Démocrate, si tawii hiɗa anndi ɓee ɗoo, tanjini tun non hiɗa anndi ɓe. Ko fii ɓee ɗoo addatammi jooni, ɓee ɗoo. Mi anndaa si ɗa sutii. Non, mi sutaaki. Mi sutaaki ma. A sutii ɗoo? Non, mi sutaaki ma. Gila fuɗɗiɗen mi sutaaki ma. Ne, ok. Donc, haray ko wiiɓe ɗoo ɗen wo ko les réformateurs. Wo ko mouvement les réformateurs. A faami? La Fédération des plateformes France mobilisée, la fédération, ko ɓe inni wo ko la Fédération les réformateurs France, wo ko réforme ɓen France, wo mobilise la transition et le référendum constitutionnel. Mobilisé pour la transition et le référendum. Kamɓe haa jooni, ko e transition ɓe woni, ko kamɓe kadi faalaa validude constitution on. Au nom de qui? Ousmane Gawal. Ko Ousmane Gawal. Jooni non, ono wiyantee lan. Hannde antenne libre no woodi. Normalement, haray no fewndo ni o fuɗɗike. Mais avant antenne libre on no fuɗɗaade, mi aroyay juste pour quelques minutes. Mi yewta fii ɓee ɗoo, ko non haray wonno hiɗo reeni, onon wonɓe ɗoo ɓen, hino ɓe ɗoo. Donc, ko ɓe mi annditi ɗoo ɓen de vue, Souleymane, Jules, Bamoba, Baylo, mi innuma traître ɓe, c'est des vrais traîtres, des prostituées politiques. Ko ɓen ɗon de mi woni arde jooni, si Allah jaɓi, mi anndina jamaa on fof fii maɓɓe. Haray en jooni, démocrate, haray merci beaucoup. Haray, merci, le combat continue. Voilà. Permettez-moi, monsieur Ilo. Oui. Anndi piiji goo haray no kirɗi. Kala faalaaɗo humiliude hoore mum, yo ar o affronta men ka terrain France ɗoo de. Ouais. Mamadi, si mo faalaa humiliude hoore makko kanko kadi, yo autorise manifestation Conakry gooto, o ndaara, o annday s'il est populaire ou pas. Ndaare chronogramme CNRD on. C'est-à-dire, hannde, Boubacar Yassine, non, mais c'est, ino yurmi, ça me fend le cœur quand j'y pense. Ɓe wi'i jooni campagne référendum maɓɓe on, ko kamɓe wonɓe e batude campagne oui on tun mari droit à la parole. Où est la démocratie? Si hiɓe hooli hoore maɓɓe, yo ɓe jonnu gooto kala parole, gooto kala ara, arda e argumentji muuɗum, convainca jamaa on, jamaa on waawa suɓaade. Hey, monsieur Ilo, ko hutiiɗo ko defata futata. Ouais. Donc, ils n'ont qu'à arrêter ces, je sais même pas, j'ai même pas le qualificatif. Donc, haray, comme no innirɗen non, monsieur Ilo, merci à vous, je vous remercie chaleureusement. Haray, rendez-vous est donné le 6 septembre à Château-Rouge, wota gooto leetu, sakko tout le temps. Merci. Merci beaucoup. Merci. Ouais. Merci. À bientôt. Voilà. Merci à vous. Ouais. Voilà. Voilà. Waynondiri e démocrate. Haray, on fof mooɗon o weltanaama, on jarnaama. Tout le monde, voilà, à tout à l'heure. Juste après, fana on heewi gaɗen, juste après la prière, miɗo artude, waɗen fii ɓee ɗoo, comment dirais-je, fii ɓee prostitué ɓe politique ɗoo, wi'itiiɓe ɗoo réformateur, wontiranɓe en France ga. Ɓee ɗoo non kamɓe fii maɓɓe o menen aaninaa men. Ɓay ɓe yaltinii hoore maɓɓe. Ɓe wi'i kamɓe ko kamɓe woni réformateur. Menen men anndinay ɓe. Menen na men, na ɓe, na prostitué ɓe formata men. Voilà. Donc, kamɓe yaltini photo maɓɓe on e kene. En yaray ɗoo yaltinen ɓe ɓe fop. Kala marɗo musiɗɗo e maɓɓe, kala tawɗo musiɗɗo mum no tawa e maɓɓe, ko yo anndu haray on tigi woni prostitué. Voilà. Menen ɓe waawataa yeeyitude leydi amen ndin, fii ɓe jonna geɓu, maa fii ɓe tanƴini poste mum. Ils ne peuvent pas le faire. Menen ko men patriote guinéen. Goɗɗo waawataa men jiiɓude. Goɗɗo waawataa men soodude. Goɗɗo waawataa men wattude caga. Ɗum non, c'est pas possible. Kala non e maɓɓe non hooliiɗo, no hoɗɗii. A faami? Yo on tigi yaw inna waɗa e ɗoo ɗen manifestation, ko men watta manifestation ɗon. Si tawi on tigi no hoolii, hoɗɗii. Donc, haray menen, c'est très simple. Menen ɗoo, ko ɓe woni men anndinde ɗoo, menen déjà menen anndi. Sérélag Marsali. Réformateur on jiiɓinoke, on wonino de Mandiang. Ɗoo ɗen on yii ɗoo ɗen fotowal ngal ko kamɓe ɗoo. Ah, ko kamɓe ɗoo. Hino ɓe ɗoo ɓe fow. Hino ɓe ɗoo. Donc, haray en e jooni si Allah jaɓi, quelques minutes après non si fuɗɗoɗen ɗum on, honno wiyantee lan, antenne libre on. Wata gooto leetu sakko tulta. Donc, tigi tigi on, dans 15 minutes haray mi artii ɗoo. Merci.